بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀяалъул дарсаздасан ал-фаслу ас-сани, кӀиабилеб фаслуялде щун, ай раздел абулеб жинда, фи кайфиятил аъмали аз-загьирати, загьириял гӀамалазул кайфияталъул жиб бугеб, фис салати, какилъ, какилъ кин чияс загьириял гӀамалал жинца гьарилел абун. Нилъеца нужее гъуркьараб дарсида бицана, какилъ кин чи эхетилев, какилъе лъугьинегӀан цебе, гъосие бегьунгутӀи гьечӀеблъи Къул агӀузу бираббин-нас цӀализе, щетӀан жинца бухьун, какилъе жив лъугьине вукӀине, гьелъул заралалдаса цӀунун. Ва хадубехун нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола, ал-Имаму Гъазалиясул рагӀи нилъеца цӀалулаго, ва юхӀази бикаффайгьи манкибайгьи, Аллагьу акбар абулаго жинца кӀиябго квер, кӀиябго кӀигъажалда дандбитӀун борхи буго. Цинги жаниса хъат кӀиябго цинги кӀигъажалде, ва би ибгьамигьи шахӀмата узнайгьи, жиндир ибгьам, ай кӀудияб килищ, жиндир гӀиналъул шахӀмат абулеб тӀатӀи бугеб рахъалдехун, ва би рууси асабигӀигьи рууса узнайгьи, амма килщазул тӀугьал гӀиналъул цинги тӀугьазде данде ккезабун. Фазалика жамагӀа байнал ахбарил варида, гьелъ данде гьарулила кинаниги рачӀанщинал хабарал, ай хӀадисал, аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан. ЖамгӀ гьариялъул магӀна ккола, гъодинан гьабунани кинабго жаниб бачулел. Кинабго. Мисалалъе босани, бетӀералъул цинги бетӀералда масхӀу гьаби, мисалалъе босани, нилъер мазгьабалъ цо багӀаз часталда хӀанафияз ункъилъа цо бутӀа, маликияз, хӀанабилаз киналдаго, киналдаго дуца абунани, ункъабго мазгьаб жанибеги ула. Гурищха? Гьеб ккола жамгӀ гьаби. ХӀанафияз рачулел хӀадисалги гъуре ула, маликияз рачулелги гъуре ула, шафигӀиязулги гъуре ула, хӀанабилазулги гъуре ула, жамгӀ гьаби. Нилъеда лъазе ккола, мазгьабазда гьоркьор хилафал ругониги, цинги хилафаздаса рахъи гьеб беццараб букӀулеблъи. Хилафаздаса рахъун, киналго жанир рачулеб куц чияс гьаби, гьеб беццараб бугеблъи жалго имамзабазги. Щайин абунани, гъол имамзабазги Къуръан хӀужжалъун бачула, гъол имамзабазги хӀадис хӀужжалъун бачула, гъол имамзабазги къавлу сахӀаби, сахӀабиясул рагӀи хӀужжалъун бачула, гъозул жодорго рагӀи букӀуларо. БукӀичӀеб махалъ, цинги хуружан минал хилафалдаса рахъун гьаби, гьеб беццарабу. Ва ла ятакаллафу фи асабигӀигьи дамман ва ла тафрижан. Жинца жиндир цинги килщазда хӀал гьабиларила данде къан яги рикӀкӀизарун, ай гӀадияб куцалъ тела, яги гьадин рикӀкӀизаруло, яги цӀа данде къалел руго гӀадияб куцалъ, ويكبر مع حضور النية كما سبق, цебехун ухъе Аллагьу акбар абила, жинца ният рекӀелъ бачӀизабигун цадахъ. Гьелъ ният букӀизе ккола, гьелъ нилъеда лъазе ккола, ният ккола батӀинияб иш, гьал нилъеца рицулел килщал кквеги кверал рурхиги гӀодове къули ккола загьириял агӀмалал. Гьелъ гӀибадат хӀакъикъаталда жиб буго загьиралдалъунги батӀиналдалъунги гӀуцӀараб. Загьиралдалъунги батӀиналдалъунги. КӀиябго цадахъ букӀизе кколеб гьечӀунани, гӀибадат чиясул малъулареб, гьебги нилъеда лъазе ккола. Дун батӀинияв абун ният гьабун цуяв чӀана, дун загьирияв абун ният гьабичӀо цуяв чӀана, загьириял агӀмалал гьарун, гьединан Аллагьасе гьабулеб гӀибадат рикӀкӀулареблъи. ويرسل يديه مع التكبير, жинца жиндир кӀиябго квер биччала مع التكبير, Аллагьу акбар абигун цадахъ. Цинги Аллагьу акбарин абингу биччала жинца гӀодове. ويضع اليمنى فوق اليسرى, жинца кванараб лъела квегӀалда тӀад. وفوق السرة, цӀиналда тӀадехунги лъела гъос гъоб. Ай, каранда тӀадехун гуро бугевха. Цинги гьанин тӀасияб рахъ гуро, каранда тӀад аби ккола, каранда тӀад гьадин абураб магӀна. Цинги, وتحت الصدر, кереналда гъуркьха, цӀиналдаса тӀадехун кереналда гъуркь лъела гъоб, кереналдаса тӀадехун абу магӀна гуро. Руччабаз лъезе бу тӀадехун ще, руччабазул санагӀалъи букӀуларо лъезех. Гурищха руччабазул? Цинги бихьиназ лъезе ккола сунда, цинги ха каранда гъуркьехун, цӀиналдаса тӀадехун. وتكون اليمنى كالمحمولة, кванарабги букӀина доб квегӀалде тӀаде баччараб хӀисабалда. وينثر المسبحة والوسطى, мусаббихӀатги гьуркьусебги тасбихӀ гьабулеб килищги, гьединго вустӀа гьуркьуебги гьадин биччан тела. Цо чезал гьадинан абун. Ал-Имам Гъазалияс хъодулев гьадин биччан тела битӀун. من اليمين, кванаралдасан على طول الساعد اليسار, квегӀалъул ай рукьалде цинги гӀебеде битӀун тела гъос гъоб. ثم يبتدئ بدعاء الاستفتاح, дугӀаул истифтахӀалдалъун гъос байбихьила, Аллагьу акбар абун хадуб. Аллагьу акбарин лам цо дагьаб цӀала, ният гьабизе гъосие цинги заман, цинги тӀукӀаб букӀизе. Жинца Аллагьу акбар абун хадуб, الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Гьеб абизе суннат буго. МажмугӀалда ал-Имаму Нававияс, МажмугӀалда ал-Имаму Нававияс гьедин хъвалебги бу. Цинги имам батӀалъи гьечӀо гьанив, маъмум батӀалъи гьечӀо гьанив, киназго гъоб абизе суннат гьабу. Гьебги кӀучезе рекъоларо. ثم وجهت إلى قوله, цинги ваджагьту цӀайила إلى قوله, жиндир рагӀиялде, وأنا من المسلمين абун. Гьаниб цинги кантӀизе ккола, цо-цо гӀарамаз лъаларел гӀавамаз цӀалулелдасан ккола, وأنا من المشركين абунги цӀалула цо-цоясха, лъачӀого цебехун гъоб бугелъидал абун, хадубехунги гьаб бакӀалда тухлъизе бегьуларо. ГӀарамаз лъалев чиясдани магӀна лъаларищха? ГӀарамаз лъаларев чияс абунани, цинги, وأنا من المسلمين, дун бусурбабаз вугин абураб бакӀалда, мушрикун абунани, дун мушрикунас вугин абураб магӀна ккола. Гьелъ гьаниб цӀа цӀодорго рукӀизе ккола. Доба цебехун буго, وما أنا من المشركين, дун мушрикуназдаса гьечӀин абун. Додин ругьунлъун, цо-цо гӀавамазухъ гьавула гъобго рагӀи гьанибги хунги абун. Гьел цо-цо бакӀалъул тонкостал цӀа цӀодорго рукӀизе ккола. Хасго, цинги цо-цо Къуръан цӀализе херлъараб маха рахъун, цинги ругьун гьарурал чи лъугьула гъоб Къуръан цӀализе букӀиялъ Аллагьасул каламин абун, цо-цо аятал цӀализе. Мисалалъе бусани, «Къул я айюгьал кафирун, ла аъбуду ма таъбудун». Оба ла цӀачӀунани, хӀакъикъаталда лам бачӀула таъкидалъе, дица лагълъи гьабулебгун, нуеца лагълъи гьабулел жалазейилан. Гьодинал тонкостал рукӀула гьелъ, тонкостал цинги чиясда лъалеб гьечӀунани, гъодинал сураби цӀаличӀого те мухӀканаб буго гъосие. Щегурелъидал Къуръан цӀалулевилеги абун ва билгӀакса Къуръан цӀали бегьилищха? Бегьуларелъидал. Цинги цо-цо бакӀал рукӀула бигьаялха. Цо-цо бакӀал рукӀула захӀматал, гъо захӀматал бакӀазда рес гьечӀо гъос гӀемерал ахтӀал гьаричӀого. Гьеб бакӀалда цӀа-цӀудурлъи гьабизе ккола. Гьелъ ваджагьтуги цӀализе ккола. Равдату тӀалибиналда хъвалеб буго, ва ла язидул имама, цӀикӀкӀизабиларо, гӀала гьаза, гьалдаса тӀадехун. Гьалдаса тӀадехун. Ай цоги-цогидал дугӀаби ругелъила тӀухьдуза хъваралха. Амма дугӀаул истифтахӀ, Аллагьу акбар кабиран, валхӀамдулиллагьи касиран, ва субхӀаналлагьи букратан ва асила, гьебги ваджагьтуги имамасги цӀализе суннатаб буго. Имамасги. Нахъеги абулев, Дагъистаналда 80% машгитахъ Аллагьу акбар абидал один, два, три, четыре, пять байбихьула щиб абизе? Цинги алхӀам цӀализе. Жагьриялъулъ гъоб бихьулелъидал, один, два, три, четыре, пять абун, Аллагьу акбар кабира, валхӀамдулиллагьи касира, цинги, ва субхӀаналлагьи букратан ва асила, гъо къазе кканани, цохӀо гъолъ инарищ гъов заман? Цинги ваджагьтуялъ дагьаб заман уларо, ваджагьту важгьия лиллази, гьиги загьир гьабизе кканани. Цинги гъол хӀуруфал дуца рикъанани гъолъ батӀа магӀна кьула. Чанги чи вукӀула как жинца ахӀулев, гьи загьир гьабичӀого, ашгьадду илавулев, ашгьаду, гьи загьирлъичӀони ашгьадду кутакав абураб магӀна бачӀул. Гьелъ хӀакъ кьезе ккола живалъ, гъол хӀукъукъал кьолел ругонани, гьедигӀан хехго чиясда гъоб цӀалун бажаруларо, гьеб лъугьине рес гьечӀо гьеб жух. Гьелъ нилъеца жанире лъугьулаго, суннатги тун, карагьлъиялдалъун как байбихьарама, хутӀараб какица нилъее щиб кьелеб, кьезе жо бугебила? ГьечӀо. Гьанже цо-цояз абула, гъол гӀавамаздайила гъов халаго бихьуйла. Нилъеца гъов ругьун гьаруну гъодинаха. Ругьун гьаруну. Дур хӀежаларама дуба щай гъозул гъоб букӀулареб? Цониги асул лъел гӀузру букӀуларо дуба, щибго букӀуларо дуба, 200 000, 300 000 чияс имамасда нахъ какги бала, уйшацин гӀебеда вачӀарма кино проблема зайирлъул. Просто нилъеца гъодин ругьун гьаруну гӀадамал. Вилълъа жиги хехго бай гъолаги ине руго. Цинги гьедина жо бугоха. Гьелъ нилъеца гъодинан биччазе бегьуларо кӀванагӀан. БачӀуларогоха. Дур базарал эхет гьарма цунигасул кӀваш бачӀуларо. Кинасуго нормальный вукӀул, гьа машгите рачӀа маха ишал чвахтел вукӀул. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жоха. Просто нилъеда щетӀаца ккезабун гъодина тахайюлха. Но халалъи бегьуларо, халалъиги как гьараб буго. Рекъезабизе лъазе ккола, гьелъе къварагӀулев чи вуго имам. Вехьин авуларо сагӀабги цебе къутӀунулев чиясда. Вехьас халабизе ккола унтаралъулги, рекъалъулги, сагӀалъулги, киналъулго. Цинги гъодин бачизе ккола гъос, гъов рекъа бугилинги абун, гӀумру нухдаулеб буго гъосул, цинги дуба гӀала хали щвечӀого гъодинги бегьилищха, бегьуларелъидал. Цинги гьелъ кинабго жо къутӀа-сутӀун порядок ккала букӀизе ккола цеве вугев чиясул. Хадуб сумма якъулу, цинги жинца абил, гьаб суммаялда хадуб бугеб жо бу, имамас абизе гьечӀеб, мунфаридас жинцаго балеб бугони абизе бугеб. فسبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك. Ай, цинги тӀадегӀанлъанила дур цӀар, وتعالى جدك, ай, جدك гьаниб عظمتك, дур кӀудулъи, гьебги тӀадегӀанлъана. ولا إله غيرك, мун гурев магӀбуд гьечӀин абун. ثم يقول, цинги жинца абила: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويبتدئ بقراءة الفاتحة, жинца байбихьила ФатихӀа цӀалиялдалъун алхӀам, بتمام تشديداتها, гьелъул ташдидатал къаражал тӀуразарун, وحروفها, хӀуруфалги тӀуразарун. жиб-жиб хӀарфалъе хӀакъ кьун. Мисалалъе бусани, цинги ладалъе жиндирго хӀакъ, задалъе, за, чанго батӀиял ругелъидал, ويجتهد, цӀакъ бахъила, في الفرق, батӀалъи гьабиялъулъ, بين ض-далда гьоркьобги ва ظ, тӀиялъул зиялда гьоркьобги, гъолда гьоркьобги жинца батӀалъи гьабизе хӀаракат бахъила. Амма гьаниб буго цунти. ГӀаммаб халкъалъул рукӀула цо жодорго таъвилал. Киса гъозие гъол таъвилал щулелги дида лъаларо. Цинги рекӀеде ккара-ккарабги бицула цо-цояс. Киса гъоз гъоб бицулебги эб лъаларо. Цо лъикӀав чияс абуна цо данделъиялдаса хадуб, ниж кваназе гӀодор чӀараб заманиялъ, Аллагьас жиндир даража тӀадегӀан гьабеги, цӀакъа-цӀакъал къисаби рицунила, фуланавги вихьизавун кисадайил асхӀал русулайин абун. Гурищха? Бусулеб бакӀи букӀизе ккеларищха? Масадирал рукӀизе ккола. ГӀавамаз щиб абулеб? ГӀавамаз абула мекъи-мекъи цӀалун, бегьулила малаикзабаз битӀизабуйилан. Малаикзабаз битӀизавулегавун эбел яги эмен, къалъуда гьумулги кьун щалахӀдуялъул лъуларе гъоз битӀизавуйилан. Нилъеда гьаму къалъуда хусун лъейлан лъугӀана, тӀукӀалъ нилъер щиб бугеб? Бугебищ вас? ГьечӀеблъидал, ал-Имаму Гъазалияс гьедин хъвадулев ву. Ал-Имаму Нававияс гьедин хъвадулев ву, гъозда лъаларугойищ гъо букӀараб? Цинги жодоца тӀухьдузда гъодинан хъваз. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъеца хӀаракат бахъизе кке, цӀакъ бахъизе кке. Чиясе букьанани букьараб жо чиясда лъазабизе кӀола. Цогияс бачула цоги, вахӀю рещтӀун гӀаврила. Кибе? Аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе. Жабраил малаик вачӀун гӀавлила. Жабраил малаикасда гӀадин аварагасда лъалароанила, аварагасда гӀадин асхӀабзабазда лъалароанила, асхӀабзабазда гӀадин табигӀуназ лъалароан, нилъехъе вообще бухбухун бачӀанилан. Гурищха? Гьединги бевлищ, вац? Бевларо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъеда бихьизабун муцӀцӀавулеб куц, къирааталги руцӀцӀавулеб куцалъул къураалги руго, 10 къираат, гъол чиги гӀисин лъимал гьечӀо, чӀахӀи-чӀахӀи вализаби, шайихзаби руго гъоза гьоркьор, жакъа нилъеца цинги вачӀанаялъул бакӀала чӀиги хисун гъилъунани вагъана бачӀула, хилъунани вахана бачӀула, цинги къилъунани вакъана бачӀула. Гурищха, гьанже вилълъана Маккаялдаса Мадинаялде вилълъана абулеб бакӀалда къанани гъаб лъи къанани щиб бачӀулеб? Дица гьанже магӀна гьабилароха, бичӀчӀанищ дуда? Гьанже анбиял-русулал рилълъана абулеб бакӀала махӀцара магӀна гъов чияс, махӀцарай абунани, гъосие кири сунделъун хъвалеб гъосие? Гъосда абулеб гьечӀелъидал гъодин цӀалейин абун, гъосда абулеб буго лъазабейин абун. Лъалареб жо цӀалугейинги абулеб, тӀукӀалъунди лъайзе хутӀараб жо бугеби? ГьечӀелъидал. Гьелъ кӀудияб балагь буго, жагьил чиясда жагьлуги лъачӀеб махалъ, гъов жиндир жагьлуялъе жиндирго гьарурал цо нусусалги ралагьизе лъугьараб замане цониги тӀухьуда ратуларехъ. Гьеб жо бегьулар. Ва якъулу, жинцаги абила: «Амин, амин», абила гъос, «Амин». Ва ямуддугьа, жинца гьеб цӀазе цӀала. Гьаб аминги гьанже, гьебги кутакаб проблема бу. Цо амин ила вахъула, цо амин раббал гӀаламин вахъула, щиб аза гьабилеб? Гурищха? Яги гьаб партияла вукӀиз ккула, яги гьаб цо партияла вукӀиз ккела. КъалъизегӀан демократ, къалъудаса хадув КПРР, белищха? Цо жо букӀиз ккула. Дагъистаналъул гӀалимзабазул гьадин балагьараб махалъ, дие бокьулеб жо буго, гӀажамиял рукӀаниги нилъер умумул, гӀажаибго Аллагьас гӀелмияб гьунар кьурал чи рукӀун руго. ГӀажаибгоха. Ще, нужеда гъоб гӀолохъабазда лъачӀого букӀиз бейла, Дагъистаналда 80% абуниги мекъса ккеларо, 70% рукописалъул туранин абизе бейла. Коммунистал заманалъ. Туранинха. ХутӀараб, 70-80 турун хутӀараб 20%-ги жакъа Дагъистаналда цӀад гӀадин буго гьеб рукописха. ЦӀад гӀадинха. Нужеда гьеб рукописалъул къимат лъаларо, гьелда абула антикварин абун. ЦӀад гӀадин буго гьебха. Вообще турараб абунани, Фатавал Хъвартихьуни хъварав мугӀалимас нижее бицана, жив кӀиго чуги бачун анила Кумухалде тӀухьдузда хадув, дов КГБ-ялъул заманаялъ. Дова дандчӀварав чияс абунила асул симат, сурат бихьун абун батилаха дуе тӀухьдулищин къварагӀун вугев, уйин абидал лъайин жинца кьелин дуе. 4 на 4, 4 на 4-ялда бугеб рукъ бихьизабулев гьаб рукъул жанир, ракьулъ рахчун вугин тӀухьдул, дуего букӀкӀана гӀанусен. ТӀаде цо дагьаб ракьул гъатги тӀаде абун, жинца гъобги нахъе абун, кӀиго чу цӀурал тӀухьдул русан гъурасайилан гъос хутӀарал туруна-тун гъураги танил. Гьел Дагъистаналда жагьилзаби рукӀичӀо. Жакъа дов Египеталда цӀаларав цо, Сириялда цӀаларав цо, гурищха, цинги ха, мунагьал ччукӀа, дун гӀадинасев довасаги вачӀун, амин илеги абун чӀезех. Гьанив амин раббал гӀаламин батана, гьанив вукӀухъе вукӀа, гурищха? Гьанив вукӀухъе вукӀа. Амин къабул гьабе лъица? Раббал гӀаламин, дуниял гӀалам хьихьулев Аллагьас. Къуръаналда жаниб, гурищ, Аллагьасул цӀар рехсулеб бакӀалда хадуб, чанго бакӀалда Раббал гӀаламин хъван буго Къуръаналда жаниб. Гьелъ нилъер гӀалимзабаз гъоб Къуръанги бихьичӀого, имамзабазул каламги бихьичӀого абураб гъоб гьечӀо. Гъобги бихьичӀого абураб гъоз гъоб гьечӀо. Гъобги бихьун, гъобги лъан абураб гъоз гъоб. Нилъ ккола ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимзаби, цинги ха Дагъистаналъул гӀалимзаби, ШафигӀи мазгьабалъул агьлу, ал-Имаму ШафигӀияс Уммуялда хъвалелдасан ккола цӀакъ лъикӀаб бугила щиб абизе? Цинги Раббал гӀаламин хадуб абизе. Нилъер ШафигӀиясул рагӀи гӀолагури. ГӀоларищ вас? Просто нецц гьеб абулеб гьечӀо гьелдалъун бахӀс гьабизе, дагӀба гьабизе. Амма дида лъалеб жо буго, Дагъистаналда батаралда чӀа, дуваса вачӀарав цо кӀиго чиги вачӀун, гьанив кинабниги жамагӀаталъ гьабулеб жо хисизабизе лъугьинчӀого, гъоб бугелда тӀаде гӀуцӀизе лъугьулари. Гурищха? Гьеб лъикӀ гьечӀищ? Бугелда тӀад гӀуцӀеха. Гьаниса цо амин абун къунцӀана, дубаса цо къунцӀана, гьаниса гӀавамал рагъизаруна, дураса цо гъиргъидизаруна, гьеле разборкаби гьарулел рукӀичӀого, арканазулъ камиллъи гьабе, вац, гьел аминалги гъоз абухъе тун бегьулагури гьаризе. Бегьиларищ? Гьеб жо гӀалимчиясда лъачӀеб маха гьабизе живго ракьалда гъолдалъун азарго батӀияб рикьиги гьабураб маха цогидал гӀавамал данде кир гъос гьарул гьарулищ гъос? Оха, кидавцин гьарулар. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Абиз бел гӀарабаз щеха гьеб абулар. ГӀарабал жакъа мисалалъе гьечӀо. БичӀчӀун щведа? ГӀарабал жакъа мисалалъе гьечӀо. ЩечӀе мисалалъе, ще жакъа нилъеда гӀарабазул ахӀвал-хӀал бихьу. Дол жакъа жалго жудудего регӀуларуго ругодалха. Дове арамаха гурун дозул ахӀвал-хӀал лъазеги лъалар. Дове арамаха гурун гӀарабазул ахӀвал-хӀал лъазеги лъалар. Гьел гӀарабавин абун щинав чи кквезеги рекъоларо. Дове аравги вачӀан гӀарабазила хъалиян бухӀулеб батани хӀужабиги русун хъалиян бухӀелъи гурищха? Доз бухӀулеб бугилан хъалиянги бухӀана гьанир ругез, доз бухӀулеб бугилан калиянги бухӀана гьанир ругез, доз бухӀулеб бугилан гьабги бухӀана гьанир ругез, гурищха? Гьелъ нилъер тӀухьдул руго накълу, гӀарабал гуругеха тӀухьдул. Щибила хъван буго ал-Имаму ШафигӀияс, Раббал гӀаламин абизе ахӀсанаб лъикӀаб бугин. Лъугьана гури хабар, гурищ бугеб? Нилъеда нилъер умумуз гӀалимзабаз гъодин абулебги батана. Гьелда тӀаде гьанже ругьунлъараб халкъ цоги жоялде ругьун гьарулел рукӀиялдаса гъозие содалдаги, лодалдаги, залдалдаги гьоркьоб батӀалъи малъи лъикӀ гьечӀищ? Я. Гъоб кӀвар бугел тӀаде щегъо руссизарулари кӀвар гьечӀелъул дагӀбайзаричӀого. Нуца кинаб гьедин гурили бугеб? Цин гъоб решат гьабеха кӀвар бугебха. Гъобги решат гьабичӀого мекъе-мекъе содалги, лодалги рахъун, амин илегамун ав чӀелъ. Щиб кьезе бугеб? Кьезе бугева? Абуниги абичӀуни как хулеб жо гъобги гьечӀебха. Абуниги абичӀуни как, гьаб как хулелъул щегъолцин тӀуритӀулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ولا يصل آمين بقوله ولا الضالين абун. Ай, цинги ха, гъоб кӀиябго рекӀкӀизабиларила, лъархъун абилила. ويقرأ في الصبح. Гьаниб хӀакъикъаталда букӀарани лъурал камераби, гъодин чӀезе кколебщинаб бакӀалда чӀечӀо имамасдасан штраф бахъулеб. Имамасул рукъуб жо хутӀулароан бичун гуреб. Щай цебе абулеб? Нисул Махачкалулаго гъоба цо поездалъул рейс буго. Поездалъул рейс, тюбейищ гъоба али щварама. Нужеда шоферзаб цӀикӀкӀун лъаларищ гъаб? Вай, гъоре цере щварама киналго машинаби лъархъан. АскӀов вукӀарав шоферасда абунец аб щал чӀулел. Гъорайила гъол камераби лъун ругила лъаркъичӀев чиясда тӀад штраф лъулеб. Гьадинал камераби лъезе ккола имамасда нахъаги сактат гьабизе кколеб бакӀалда чӀечӀев имамасда тӀад штраф лъезе. Гурищха? Гьебмаха муцӀрул ахиралда чекала чӀараб махъалъ лъала гъосда киб сактат гьабизе кколев, чӀезе кколев, кив лъаркъизе кколев. Гьебмаха базе бугъос пунктуальный куцалъ как. ويقرأ في الصبح, في الصبح алъулъ гъос цӀалила цинги بطوال المفصل, ай тӀивалул муфассалал абун жо. Гьаниб муфассал абун, Къуръаналда жанир ругел сураби ккола лъабиде рикьун ругел халатал, гьуркьухъел, къукъал абун. Имамзабазул гьелда тӀад хилафал руго, но общий куца халатал абулеб буго ХӀужуратасан, цинги суратул, цинги Буруджалде щвезегӀан бугеб цо, гьуркьухъе кколев من سورة الطارق إلى سورة البينة щвезегӀан, цинги къукъаб кколеб буго من سورة إذا زلزلت, Къуръаналъул ахиралде щвезегӀан ругел къукъал, ай сурабиха. Гьебги кколеб буго. Гьелъ абуна: وفي المغرب بقصاره, магърибалъул къукъал цӀалила, وفي الباقي من الصلاة, хутӀарал каказулъила, بنحو والسماء ذات البروج абун гъоб цӀалила, وما قارب, гьелда гӀагарабги, ай, цинги гьуркьухъелха. وفي الصبح, рогьалил гӀужалъулъ, في السفر, сафаралъулъ, قل يا أيها الكافرون цӀалила. وقل هو الله أحد-ги цӀалила гьединанго, وكذلك في ركعتي الفجر, أي سنة الفجر, рогьалил какда цебе балеб суннаталъулъги гьединанго цӀалила, ва тӀаваф, тӀаваф гьабун хадуб балеб Макъамул Ибрагьималда нахъ балелъулъги гьебго цӀалила, ва тахӀият, масжидалда жаниб бадулеб тахӀияталъулъги гьебго цӀалила. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Гьаниб къиям абидал, къиям абидал, какилъ эхети кӀиго куцалъ бачӀула, цо бачӀула чи черхгун эхети, цо бачӀула чи жиндир ракӀ жинца Аллагьасда цебе хӀузуралда эхетизаби. Гьебги лъазе ккола. Гьаниб нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо цо жо. КагӀан гӀодов виччан как чияс баниги, как загьирги хал гьабуларелъ. Нилъер къварагӀуму загьирги батӀинги кӀиябго цадахъ букӀиз. Щайин абунани, чанго чи вукӀула какилъ Къуръанги цӀалун макънал гьарулев, нахъа вугев гъосда тӀад велъанхъилев вукӀулев гъосул зурма бихьун. Щегурелъидал аварагасул хӀадис букӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ахир заманиялъила Къуръан зурмалъун кквелинаб. Загьирияб гьаркьил берцинлъиялда цадахъ инсанасул жаниса рекӀел берцинлъиги, рекӀел хӀузурги букӀиз ккола. Щенецаго абулеб, щегурелъидал, жакъа бусурбабазда жаниб не только азарго, мили-миллион вагӀзаби гьарула цуясаса цуяв кӀал фасахӀатлъи бугев чияс. Амма бусурбабазул цебе туркӀулеб жо букӀулар. Хасавюрталда чаниб гьабулареб? Чан бугеб мажгит? ХӀасану Басарияс абун, разияллагьу гӀангьуяс, цуяс вагӀза абулеб бихьидал, дур вагӀза жиндие асар гьабичӀин, мун унтарав лъаларин, жив унтарав лъаларинаб. Цадахъ загьирияб инсанасул хьвадиялда цадахъ батӀинияб Аллагьасдехун вуссиги къварагӀула чиясул букӀиз. Гъолдасанги чи гъафуллъизе бегьулар, цохӀо загьир хал гьабун чӀанани, мунафикъзабаз гӀадин аварагасда аскӀоб берцинго загьиралда как балев чи вукӀичӀо. Мунафикъзаби бихьизеха, амма жанисан хун. Нецаб щиб бицулеб? Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб гьадин рагӀаби. اعلم, дуда лъайила, أن هذه المعاني, гьал магӀнаби, التي تتم بها حياة الصلاة, какил чӀаголъи тӀубалел. Нилъее какил ТӀасан ахун бугеб наждачкаги бахун, цӀвакизеги абун лак речӀчӀараб жо гуро къварагӀун бугеб. Жаниса цӀулги букӀизе ккеларищ хӀапару бачӀеб? Ккеларищха букӀизе? Я, туричӀеб букӀизе ккеларищ цӀул, тӀажу лъурумаха барччулеб? Какил чӀаголъи тӀубалеб магӀнаби, تكثر العبارات عنها, гьелдасан гӀадамазул кӀалъаял гӀемерал ругила. Цояс гьадин бицун, цояс дадин бицун, бициларищха чанго батӀа-батӀи? ولكن киниги, يجمعها ست جمل, анлъу жумлаялъе данде гьаруил, анлъу жуялъ. وهي, щибаб анлъу жумла? Нилъеда лъазе кколевха жакъасеб къуялъ. حضور القلب, ракӀ чиясул хӀузуралда букӀи. Гъоб ракӀ хӀузуралда букӀизе кканани, лахӀзаталъ бачӀулеб жо гъоб гьечӀо. Ругьунлъизе ккола чи ракӀ хӀузуралда абун, радал-бакъанида Аллагьасдехун вуссун, гъоб ракӀ ккола хӀайваналъул мисалалда бугеб жо. Доб хӀайваналъе дуца цӀан кьулеб бугунани, жиб-жиб къойлъун доб дур хъатикьги мутӀигӀлъулеб, кьечӀого биччан танани, дуда доб мутӀигӀ гьабизе йикӀулареб. Гурищха? РакӀ хӀузуралда чӀезаби. РакӀ хӀузуралда чӀараб махалъ бачӀулила, гьелъ тӀаде гьабулила. Щиб жо? Тафагьум, бичӀчӀи. Тафагьум, бичӀчӀи. Гьелъ ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, Къуръан хӀифз гьабун лъалев вукӀигун цадахъ цо аят такрар гьабулаанила гъос тӀубараб сурдуялъги. Жиб-жиб цӀалунщинахъе, жиб-жиб цӀалунщинахъе, цӀия-цӀияб рагьун, цӀия-цӀияб рагьун, цӀия-цӀияб рагьун, Къуръан цӀалараб махалъ нилъее чанго щибго жо рагьичӀого хутӀулеб махалъ. Тафагьум, бичӀчӀи, хӀузуру къалбалда хадуб бачӀулила тафагьум, бичӀчӀи. Хадуб бачӀулин хъвадулеб буго ал-Имаму Гъазалия тагӀзим, дуда гъоб кӀудуго бихьи. Гъоб кӀудуго бихьараб махалъ, чи лъугьула жинца гъоб кӀуду абулелъун. ХӀакъикъаталда нилъер Къуръаби цӀалулел чи рукӀула тӀутӀу хъухъураб Къуръанго. Эб ккола гъосул я хӀузуру къалб гьечӀеблъиги гъолъ бихьула, я тафагьум гьечӀеблъиги гъолъ бихьула, бичӀчӀи, тагӀзим, кӀуду гьаби гьечӀеблъиги бихьула, букӀаран гъосул Къуръан гъодин тӀутӀун букӀинанищ. Гурищха? ТагӀзим. Гьебмаха хадуб бачӀулила гьайбат. Гьайбат ккола хӀинкъи. Щай, цо жо кӀудуго бихьараб махалъ гъолдаса бачӀули гьайбат. Цинги хӀинкъи кӀиго батӀияб, цо бу зулмуялдалъун хӀинкъи, гурищха? Цо буго цо жо кӀудуго бихьун хӀинкъи. Мисалалъе босани, цо гӀалимчиясдасан чи хӀинкъизе бегьула, валиясдасан чи хӀинкъизе бегьула, амма зулму гьабун букӀуларо. Ва буго хӀузурул къалбги, ракӀ хӀузуралда букӀиялъги, тафагьум, бичӀчӀиялъги, тагӀзималъги, гьайбаталъги кьулеб жо. Хадуб хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс, гьебмаха бачӀули ража, хьуллъи. Гурищха? Гъолда хадуб бачӀули хӀая, нич. Гьебмаха бачӀули нич. Жакъа вилълъинеги вилълъун, цинги гьа, церелъун накабиги вегун Къуръан цӀали букӀа. БукӀара цоги-цоги какилъ гӀазаго батӀиял жал гьари рукӀа. Гьеб кинабго ккола, гъолъ бихьизабулев хӀузуру къалб гьечӀеблъиги. Гьадина кӀаз битӀизабун, гьади-гьади мегеж гьабун, гьади-гьадин гьабун, гьади-гьадин хъарсана, гъолъ хӀузуру къалб гьечӀеблъи лъалеб жо. Тафагьумги гъуба гьечӀо, тагӀзимги гъуба гьечӀо, гьайбатги гъуба гьечӀо, хӀинкъи. Щай, нилъеда бихьула, дова Москвалда Красный площадалда солдат эхетун вукӀладиган ширичӀого. Гурищха? Асда лъалев гьечӀо жив кив эхетун вугевали, мунал чукӀайда, цинги аварагас абураб хӀадисги буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, какилъ чи гъодин вихьараб маха ракӀ хӀинкъун букӀаран лугбиги хӀинкъиланилан. Аварагас гьереси бицине рес гьечӀо, гурищха? Цинги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, аварагас гьеб гӀунтӀизабурав чи бусурбаб вукӀинищха? ГьечӀо. Гьелъ хадуб бачӀула ражаги, хадуб бачӀула хӀаяги. Жакъа нилъелъ нич гьечӀолъи ккола гьелъ гьечӀеб жо. БичӀчӀулев гури? Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда жаниб лъолеб бугеб тартиб-низам, нилъеда жиб лъазе кколеб, нилъеда жиб лъазе кколеб. ХӀузуру къалб щиб жо кколеб? ХӀузуру къалб буго ракӀ дуца чӀобого гьаби, мун жиндилъе лъугьараб гуреб жо рекӀелъа къватӀиб бахъизабиги. Мун лъугьана какилъе, какилъе лъугьарма как гуреб жо къватӀиб бахъизаби. Как гуреб жо рекӀелъ бугунани, гурищха, мун гъолъ какие виччаларо, ще виччаларев, щегурелъидал фикъгьияб къагӀида буго: «Ал-машгъулу ла юшагъалу». Цо чи цо жоялдалъун машгъуллъараб махалъ, цоги жоялдалъун машгъул гьавуларил. Гьелъ абула, цинги хӀажичи ГӀарафа къоялдаса хадув, Минаялда вугеб махалъ гъура разе ккула, къуялха разе ккула, гьеб заманиялъ гъосие гӀумра гьабизе гьечӀо. Ще, жиги гъов хӀежалъул хӀалтӀабаз машгъуллъун вугила, цоги жо данде къаларин абун. المشغول لا يشغل. Гьеб нилъеда лъазе кколев жо гьанисан. Нилъеца оптом цадахъ кинабго гьабула, кинабго цадахъ инеги букӀула. Тартиб цӀунизе ккола, тартиб цӀуничӀони жо букӀулар. Гьеб нилъеда лъазе кколев жо. Хадубехун ар-рукугӀ. Цинги рукугӀ щиб жуйин абунани, загьир халабун инсан гӀодове къулев вукӀинарищха? Амма хӀакъикъаталда мурад ккол гьелдасан хушугӀун нафс, нафс хӀели, рухӀ, рухӀги цингиха Аллагьасда цебе хӀели. ثم يركع, рукугӀ гьабила гъос. فيراعي فيه أمورا, гьеб рукугӀалъулъ жинца цӀунила амраби. أن يكبر للركوع, рукугӀалъулаго жинца Аллагьу акбар аби. Ва рукугӀалъула Аллагьу акбарги букӀинаро рекӀизабураб, гӀодов армах резко абиларо, سبحان ربي العظيم абунги, сактатал рукӀиз ккола гъураха, ай паузаби рукӀиз ккола гъурах. Паузабих. Масала, нуца цо машинаялъе гараж гьабулев вуго, нагъ машинаялъул размералда рекъараб, точ-точ гъодинаб гараж гьабуларелъидал, нуца цо метра тула, гӀатӀидго муцӀарайзе ккани, къватӀивлъине ккани гурилев вугев. Гъодинанго какиеги, какилъги арканазулъ рукӀизе ккола цере-нахъе ругел сактатал. ГӀодов арравго, цо гӀедегӀарав чияс гӀадинан жал гьаричӀого рукӀизе. Гьелъ субхӀаналлагьалъул къадаралъ гъов лъалхъила. ХӀакъикъаталда как гьеб ккола гӀурмуйнагӀан базеги балеб, Бахлъухъа Саду ХӀажияс МухӀаммад къуддиса сирругьу абулев вукӀара киниги, гӀурмуйнагӀан базеги балеб, гӀурмуйнагӀан баниги лъазеги лъалареб жо. Ще цохӀо къаде какил, цохӀо къаде какил ункъо ракагӀаталъ бугилан хъвалев Фатавал хъвартихьуниялда Ибну ХӀажар тӀухьдуласа накълаби русун 600 сунна. 600 сун, гьеб жо дагьаб жо бугива? ГьечӀо, 600 сунах. Абиз бел, гьеб буха мунфаридасул, имамасе гьечӀелъидал гьечӀинал. Ну, имамасе теха 200 букӀиз. 400 нахъе рехан. 200-ги дагьаб бугива? ГьечӀеблъидал. Просто нилъеда лъазе ккола, цо жоялъулъе лъугьараб махалъ долъул жавабчилъи. Букьараб тӀехьги гьитӀинаб барашурка бугониги нужеда доб цересел гӀалимзабаз хъвараб гьитӀинго бихьуге. ГӀурмуялъ нижеда гьеб бихьараб жо гуруг. Дуца халабе, нуца халабе, цохӀо Мингьажалда хъван вугещина шурухӀал халабе нуц. Мукъаддиматул ХӀадрами абулеб, гьелда хъван вугещина шурухӀал халабе нуц чӀехӀе-чӀехӀе имамзабаз. ТӀехь гьитӀинго бихьулев чи, гьев чи гӀалимчи кколаро. Ще, гьитӀина мугьалдасанлъидал гъветӀ бижулеб, доб кинабниги гъветӀ букӀула гъоба жани сукӀун, гъоб жо къватӀиб бахъиз карма бигьаяб жо букӀулиле? БукӀуларелъидал. Букьараб гьитӀина барашукалда жаниги батизе бегьула, инсанасда лъаларебги инсан загӀип гьавулевги вакӀ. Чан бугеб гьитӀина хӀутӀ-хъумур жинца пил гӀодоб бегизабураб бугури? Буго. Гьелъ гьитӀинго жо чияс, хасго цересел гӀалимзабаз хъвараб жо гьитӀинго чиясда бихьизе бегьулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадуб ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб ккола, цинги, ثم يركع فيراعي فيه أمورا, гьелъул жинца амраби цӀунила, أن يكبر للركوع, Аллагьу акбар аби, وأن يرفع يديه مع تكبيرة الركوع, тӀаде вахъулаго рукугӀалдаса Аллагьу акбар абун квер бурхиги. ويمد التكبير إلى الانتهاء إلى الركوع, цинги жинца гъоб цӀазеги цӀала такбир рукугӀалде щвезегӀан. ويضع راحتيه على ركبتيه, кӀиябго рахӀат жаниса хъат лъелила кӀиябго накалда тӀад, وأصابعه منثورة على طول الساق, жинца жиндир килщалги тун, риччан тара гӀадин, цинги махӀуялъул халалъухъе. وينصب ركبتيه, жинца жиндир кӀиябго цинги накуги эхетун чӀезабила, кӀичӀун жал гьаричӀого. ويمد ظهره, мугъги жинца битӀизабила, مستويا, бащад. فيكون عنقه وظهره, жиндир гӀунукъ, загьр, ورأسه, цинги габур, гьединанго мугъ, бетӀер, كالصفيحة الواحدة, цо хъарщиялъул мисалалда битӀун чӀезабила гъосго. Гьабги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Чанги чагӀаз жодоца рукугӀ гьабулаго, рукугӀ гьабула, цо тӀубачӀеб рукугӀ гьабула. Гурищха? Гъодин тӀубачӀеб рукугӀ гьабунани, как чиясул малъуларо. Цо-цояв цинги рукугӀалдаса вахъулаго, цо дагьав кӀичӀараб хӀисабала резко гӀодове ула, гъол жал бегьуларо. Цинги жиб-жиб жоялъе хӀакъ кьезе ккола. Нилъер мазгьабалда итӀминан, лъархъиги тӀадаб бу, лъархъичӀониги как гъов чиясул малъуларо. Гьадинан ула гъол. Цо цинги гӀанкӀуца мугъ бищулей гӀадинанха, лъархъи гьечӀого. Гъодинан рарал какал рецӀизе ккола. БичӀчӀулеб гури, нилъер мазгьабалда гьел какал бегьуларо. Гьел какилъ тасамухӀлъиги бегьуларо. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуниялалдаса накъулъарав какидалъун васият гьабулаго. Гьелъ дуниял тун индал, къиямасеб къоялъ, махӀшаралда бищун тӀоцебе хӀисаб-суал гьабулеб жо как бугила. Какил экзаменалъулъ витӀун ккани чи витӀун кколев, мекъса ккани мекъсай кколев. Гьеб фаризаяб как гьеб жо махсара гуро буги. Гьеб буго бищун хирияб сордо, Исра МигӀражалъул къоялъ Аллагьас нилъеда тӀад лъураб жо. ХӀакъикъаталда, гьеб буго Аллагьас нилъее кьураб кӀудияб нигӀмат. Нужеца хал гьабе, дуниялалъул цо хӀакимас гӀурмуялда жанив цо нухалъ тӀаде виччанани гьев чиха гьевгун кӀалъазе, нилъеца суратал рахъула, рамкада жаниб лъула, къадалда рала, азарго батӀе вачӀа-вачӀарасда бихьизабула, долдалъун жиндиего цо-цояз очкаби тӀалаб гьабула, гӀемер-гӀемераб жо букӀула. Кин букӀинаре дуниял гӀалам бижарав Халикъ БетӀергьанас нилъ 25 нухалъ цин фаризаялъе цере хетизе риччарама суннатал малъичӀого. Нилъеца гъоцо миллат гьабичӀо тез бевлиле? Бевларелъидал, гьелъ нилъее кьураб нигӀматалъе шукру гьабизе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо гьанисан. وأن يجافي مرفقيه عن جنبيه بخلاف المرأة. РукугӀалде индал, жиндир кӀиябго рукь хьибилалдасан цо дагьаб цинги батӀа гьабила, ай гьудури гьабила, чӀужугӀадамалъул хилафалда. ЧӀужугӀадан данде къан йикӀина, чӀужугӀадан йиго яхчанагӀан берцинлъулей гӀадан. Гьелъ хӀуругӀинзабазе гьабулеб сифат Къуръаналда жаниб ккола, гъол ругила цинги ракушкада жаниб бахчараб жемчуг гӀадинасе гӀадамал. Сифатал руго чӀужугӀадамалъе реццарал, бихьинчиясе какарал, сифатал руго цинги чӀужугӀадамалъе реццарал, бихьинчиясе какарал, гъадинал гуро бихьинчиясе реццарал, чӀужугӀадамалъе какарал. Масалан, чӀужугӀадан хӀинкъаралъ лъикӀай йикӀула, бихьинчи хӀинкъаралъ лъикӀав вукӀуларо. Щай хӀинкъарай чӀужугӀадан рокъоса къватӀи яхъуларо, дой терезе уларо. Цинги бихьинчи хӀинкъарав данде кколаро. Гурищха, гъоди-гъодина сифатал руго бихьинчиясе лъикӀал, чӀужугӀадамалъе какарал, чӀужугӀадамалъе лъикӀал, бихьинчиясе какарал. Нун жакъа нилъер гъол гьечӀо, щайилан бихьинчи чӀужугӀадан гьитӀинаб къоялъ нахъ яслиялдаса кӀварал цадахъ гӀезариялъ гормонал журан нилъер лъалел гьечӀо лъие щал сипатал рукӀизе кколел абунха. Гъодинанги рунлъула гъол. Нуца хал гьабе, интернеталда чанги батула, хведа цадахъ гӀараб. Мисалалъе босани, гӀетлъе жо, хвеца гьабулебщинаб жо гьабизе лъугьун букӀула. Гъол тӀабигӀат бикъула. ТӀабигӀатха. Гьелъ МухӀаммад Рамазан МутӀи рахӀимагьуллагьас жиндие тарбия кьураб куцалъул бицулеб бакӀалда хъвалеб бу, инсуцайиле жив эбелалда аскӀов толароанила эбелалъулгицин цӀулъи бусизе гурин абунха. Эбелалъул цӀулъиха. Гьелъ бихьинчиясулъ рукӀине ккола хасал сипатал руго. Гьеб буго. Цинги нилъеца абула гьадинанха, вахӀилаха чӀужу ячараб мехалъила хали дов васасе халчама гьабун бугин абун. Киназго абулеб жо буго. Халчама досие лъицаго гьабун гьечӀо, вацалха. Халчама. Досие лъицаго досие халчама гьабун гьечӀо. Щибха гьабун бугеб? Щайгурелъидал, инсуца дов кидаго эбелалда аскӀов тун, чӀужу ячараб мехалъ чӀужу досие чӀужу лъугьинчӀо, эбел лъугьана досие. БичӀчӀанищ, гьелъ дой эбелалъ къвал бараб мехалъ, дой эбел кӀучана гъосдаха, эменги кӀучана, гьебиле дов халчама. Гурищ бугеб? Инсуца жиндирго ружулатги кьун букӀарани гъосие. Гъо приправаялъе цо-цо рахӀму букӀин эбелалъул недегиха, махӀкӀачалъе гъо букӀарани, халчамаби ха рукӀуларо гъура. ХӀакъикъаталда халчама абурав чи эмен вуго, эбелалъул квачӀчӀани гъо гӀезавурав. БичӀчӀуго нужеда? Гьеб буго, гьеб мехалъ дой чӀужуялъ вачун. Гьаниб кинабниги гӀайиб инсул ккола. Эмен вуго гьаниб кинабниги пухъалъул бетӀерха. Кинабниги пухъалъул бетӀер. Дов МухӀаммад Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагьасе щай халчама абичӀеб? Цогисул щай халчама абичӀеб? Уха, асул, досул вас ватун, кутакаласан бер ккулев халчама абиз. Нилъ руго кинабниги жоялъ гӀайибиял. Нилъеца букӀине кколеб фундаменталдасан рецепталги халаб бун, мина гӀуцӀичӀеб махалъ, до минаялъул хадув развалал до минаялъ кьураб махалъ, асда досде до бугъия щиб кьеле нилъее, кьезе рес бугебила? КӀидавцин гьечӀо. ЦӀехеха кинаб тарбия кьулеб. ЦӀехе. Гьебила нужее халчама баккулеб бакӀ. БичӀчӀулеб нужеда, гьада нилъер умумузе халчамаби гьарулароан. Гьал нилъер лъималазе халчамаби гьарулецинги. Халчамаби гуро гьаризе ккола, хулчби гьаризе ккола азеха. Цинги, гьел кинабниги гӀайиб нилъеда буго. Нилъеца невоспитанный куцалъ нилъер поколение гӀезабураб махалъ, гъолдаде унтаби рачӀичӀого рукӀуларо, хирисги бачӀого букӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе ккола, вацал. ثم يرتفع إلى القيام, хадув къиямалде тӀаде вахъила. Цинги игӀтидалалде, وينتصب مطمئنا, итӀминан, ракӀ-рахӀат эхетилаго, гьадинан хьвагӀун унгуруха. قائلا, жинцаги абулев вукӀун вугеб хӀалалъ, سمع الله لمن حمده абун. Цинги Аллагьасда рагӀанила жиндие рецц гьабулев чиясул реццин абун. Вани тӀухьдузда хъван батулевги вуго Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьу, жив гъодин рукугӀалде имамасда нахъ гӀунтӀараб махалъ гъос «АлхӀамдулиллагь» абун Аллагьасе гьабураб реццалъухъ гъодинанги бачӀани гъобин абунги. ويقول, жинцаги абила: ربنا لك الحمد, БетӀалла, дуе бугила рецц, ملء السماوات والأرض, зуба-ракьал цӀурал, وملء ما شئت, цогидаб дуе букӀанщинаб жоги цӀура, من شيء بعد, гьелдаса хадуб. ولا يطول هذا القيام, гьаб къиям хала гьабиларо, إلا في صلاة الصبح للقنوت, магьдинаялъе рвали какилъ гурого гьаб хала гьабизе бегьулар. ХӀакъикъаталда гьаб хала гьабунани игӀтидалха, чиясул как хула, гьелъ гьаб хала гьабизе гьаб ركن قصير, къукъаб рукн. Хадусеб ккола السجود, сужда, суждаялде. ثم, цинги, يهوي إلى السجود, суждаялде гӀодовейнаго, مكبرا, жинца такбир абулаго, Аллагьу акбар абун. مادا تكبيره إلى الانتهاء إلى السجود, суждаялде щвезегӀан Аллагьу акбар абун, гъубе цӀанха жинца гъоб. Цинги, ويضع, жинцаги лъела, цинги ركبتيه, жиндир ركبتيه кӀиябго накуги лъела, وجبهته, жиндир нудуги лъела гъосха. ويضع كفيه, кӀиябго кверги лъела, مكشوفتين على الأرض, ракьалда тӀад, ай гӀицӀ гьабун. Нагагьлъун перчаткаби ругони кверда как бевулищ бевуларищин абунани, как бевунгутӀи гъосул гьечӀо. Ще чанги перчаткаби хезе ккараб бакӀги букӀине бевула Сибир гӀадинасеб квачараб бакӀ. Цинги Сибиралда чанго бакӀал рукӀула 50 градус квачай бугебги. Ниж армияла цинги служить гьарулеб бакӀ букӀараб киниги гьединаб. ويضع أول ركبتيه, тӀоцебе жинца жиндир кӀиябго накулъ чӀвала, ركبتيه, ثم يديه, хадуб кӀиябго квер, ثم يضع أنفه, мегӀер, مع جبهته, нудугун цадахъ. ЦохӀо мегӀер лъурабги гӀоларо. Нилъер мазгьабалда главный жо буго нуду лъе. Нудуги кинабго лъе, шартӀ гьечӀо нудуялъул часлъуниги гӀол. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. ويجافي مرفقيه, жинца жиндир кӀиябго мирфакъ, кӀиябгоха суждаялда индал рукь гӀатӀидабила рукугӀалъулъ киниги, عن جنبيه кӀияв хьибилалдасан, بخلاف المرأة чӀужугӀадамалъул хилафалда, гӀаксалда, ويفرج بين رجليه кӀиябго хӀатӀида гьоркьоб жинца тафриж гьабила. Ай тафриж, ай бакӀ чингиха жинца гьабила. Гьаниб цо-цояз хӀетӀе данде къала, гурищха? Данде къала. ХӀакъикъаталда нилъеда лъазе ккола, гӀалимзаби арал, Навави, цоги-цогидал арал рукӀи, гъодинан суждаялда вугеб махалъ чиясул кӀиябго хӀатӀида гьоркьоб рукьубалъул къадар, гурищха, яги къан квералъул къадар гьеб букӀизге, кӀиябго хӀетӀе данде къай. Цинги хӀадис бугониги гъолъие, амма имамзабаз цебе гьабураб ккола гьоркьоб бакӀ те. БичӀчӀулеб гури, гьоркьоб бакӀ те. Нилъ ине ккола имамзабазда хадуб. ХӀадис бусун чи хӀалтӀизе лъугьанани, жив-жив бусурбанчи рикӀкӀун мазгьаб лъугьула. Жив-жив бусурбанчи рикӀкӀунха мазгьаб лъугьула. Гъоб хӀадис бусизеги чи къварагӀулелъидал, гьезего гьечӀел чи киса рахъилел? Гурищха? Гьеб мехалъ лъугьула как раз доб бардак абулеб жо. Нилъер лъикӀаб буго армияха, жив-жив солдатги викьвикьун бубиххиялдаса, ункъго батальоналда ккураб лъикӀаб армия букӀи лъикӀ гьечӀищ спецназ? Нужее кин бакӀил? Я, биххараб армияищ, жив-жив чияс хадуб байрахъги бахъархъун ине вуго киве улев, лъаларо цо зази хъархъида нахъе, цояв болотоялъуве, цояв киве улев, яги ункъго батальоналдалъун гӀуцӀараб лъикӀаб дивизияищ, кинаб бакӀ? Гьел хӀакъикъаталда диналъул тушбабаз ургъунго гьабулеб жоги бугох. Гъо цо-цо кӀудаби рукӀула гӀадин, Къуръанги цӀалилъан хелъараб мах рахъун, ЛавхӀу МахӀфуз бихьарал чи гӀадин руххун, лъаниги лъачӀинин Къуръан цӀалулел, цо-цо жагьилзабиги руго, цо-цо кӀи-кӀи хӀадисги лъазабун, жодода ккарал жал ижтигьадалъ имамзабилан. Но жиб-жиб жоялъе заманги къварагӀула, бакӀги къварагӀула, кинабго къварагӀула. Цинги хӀадис лъазе ккани къасеруйзан лъалеб жо гурелъидал бугеб. Къуръан лъазе ккани къасеруйзан лъалеб жо гуро бугеб. Имамзабазул калам лъазе ккани къасеруйзан лъалеб жо гуро бугеб. Заман къварагӀиларищ? Нилъер хуриб чӀараб гъветӀ нилъеца чӀун хадуб кӀиабилеб къоялъ пихъ балареб киниги, уйищ гъосие Къуръан-хӀадисалъул чӀахӀи-чӀахӀи пихъ базе бугеб кӀиабилеб къоялъ. Балебила? Баларелъидал гьеб букӀулареб жо буго. Гьелъ цо дагьаб гӀакълуги къварагӀула, Аллагь цӀунаги гӀакълу гьечӀев чиясда дагьа-макъа дин лъеялдаса эс гӀадин эб хвезе кидаго гьабулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб рахъа цӀа цӀодорго рукӀизе ккола. Гьелъ хӀатӀида гьоркьоб бакӀ тела, гьадин данде къала, гьал гьарула. ولا تفعل المرأة ذلك, чӀужугӀадамалъ гьеб гьабиларо. ЧӀужугӀадамалъ данде къала, хӀатӀалги данде къала, рукьалги данде къала, гьеб чӀужугӀадамалъул иш. Бихьинчиясул жиндирго букӀине ккеларищха жиндирго иш? ويكون, живги вукӀина مخويا ولا تكون, цинги مخوية. Цинги гьанив махви щив жо, махвият щив жо абун, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда рехсулеб буго гьебха. Цинги кӀиязулго чӀулеб къагӀида. Бихьинчи жив вукӀина жинца цинги гьудури гьабун, чӀужугӀадан жий йикӀина жинца данде къан, ай, данде къай гьабун. Ай, цинги яхчараб сурат жинца хӀалтӀизабун. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс рехсулеб ИхӀялда жаниб. Ат-тахвият гьеб кколила رفع البطن عن الفخذين. Цинги والتفريج بين الركبتين. Гьебха, бихьинчиясул тӀабигӀат чӀужугӀадамалъ гьабиларо, чӀужугӀадамалъул тӀабигӀат бихьинчиясги гьабиларо. БичӀчӀулеб гури? Гьеб буго. Бихьинчияс кӀиябго цингиха рукь хьибилалдаса гьудуризабила, хӀатӀазда гьоркьоб бакӀ тела, чӀужугӀадамалъ гӀаксал гьабила. Цинги. Гьелъ хол гормонал журарал рукӀиялъ нилъеца хӀадисалгицин мекъи-мекъи кколел нилъер руччабазе русизе кколел, бихьиназ русун, бихьиназ русизе кколел, руччабаз русун. Гьедин жо бевли? Я, бевлар. Жал-жалазул хӀадисалги жодо-жодо ругел те, нилъги бихьинал гӀадин рукӀ. ويضع يديه على الأرض حذاء منكبيه. Жинца жиндир кӀияб квер лъелила ракьалда тӀад, цингиха, على الأرض حذاء منكبيه, жиндир кӀиябго кӀигъажалда дандбитӀун. ولا يفرج بين الأصابع, килщазда гьоркьоб жинца тафриджги гьабиларо. Ай, мисалалъе, бикьги забунха, гӀурхъулъ лъараб куц. ولا يفرش ذراعيه على الأرض كما يفرش الكلب. Хвеца гӀадин гьадинан кӀиябгоха рукь ракьалда гӀадги лъеларо, хъат гурони кӀиябго рукь лъеларила хвеца гӀадинан. فإنه منهي عنه, гьеб жиндаса нагью гьабурабу, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас хӀадисазда рехсухъе. ويقول, жинца абила: سبحان ربي الأعلى ثلاثا, лъабго нухалъ, سبحان ربي الأعلى абила гъос лъабго нухалъ. Амма ولا بأس بالزيادة للمنفرد, жинцаго как балев вугони лъабгоялдаса цӀикӀкӀун абизеги бегьунгутӀи гьечӀо. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ва гьаниб лъазе кколеб жо буго цо итхӀафалда хъвалеб бугеб, суждаялде индал. Амма إذا كان على جبهته, жиндир нудуялда тӀад бугунани ругъун, цинги гъоб ругъунги бухьун бугунани, нилъер теха мисалалъе босани, цинги бинталъ букӀа гъоб гурищха, яги чӀартица букӀа гъобха. Гъос гъоб бухьараб жоялда тӀад сужда гьабунанила, أجزأه ولا إعادة عليه على المذهب, хал гьабунха. Ай ШафигӀиясул рагӀи буго, гъолъ гӀей гьабулин абураб гьеб ккола, ай рес рекъухъе бараб как гъодин улин абураб магӀнах. Гъоб цинги цуя рахъалдасан рахӀму бу щейин абунани, щайгурелъидал сахлъуларев халатаб ругъун бугев чиясе гъодина нух букӀиги кӀудияб нигӀмат бугоха, кӀудияб нигӀмат. Щейин абунани, больницаялде ккун гурунани, гъодинал имамзабазул нухаздасан цингиха нилъедаха гъолъие шукру-рецц гьабизе лъаларо. Гъолъул магӀна кколаро гъос нилъее Къуръан-хӀадисалда гьечӀеб нух гьабун абураб магӀна. БукӀараб къавлу, къила, мингьажалда жаниб бугеб къила абулеб къавлу, обязательно цо мазгьаб буго гъобха. Гъо мазгьабалъул Къуръанги бу далил, хӀадисги бу гъол арабгиха. ХӀанафи мазгьаб босанани, ИгӀлаус Сунан абун тӀехь бу хӀанафиязул 20 томалъул, кинабниги жал араб хӀукмуялъе Къуръан-хӀадис хӀужжалъун бихьизабулев вугев. БичӀчӀулеб гуро жеда. Нилъеда ккезе рекъоларо гъо цо-цояз мазгьабу раъй абун гӀунтӀизабиялъе гӀоло, араазул мазгьабин гъобинан, гъоб ккола хӀакъикъаталда хӀанафия мазгьабги, Къуръанги, хӀадисги кинабго хӀужжаялъе жутӀуца бачараб. Гьабго Къуръаналъул аят киниха масхӀабиялъул масъалаялъулъ бугеб гъодиналго хӀадисалги руго. Гьеб цониги имам кӀалъарав гьечӀо жиндирго рахъалдасан. Кинавниги имамас жинца жиндир рагӀи гӀунтӀизабураб бу Аллагьасул каламалдеги аварагасул хӀадисалдеги, гьединго асхӀабзабаз жодоца гьабулеб букӀараб гӀамалалдеги. БичӀчӀулеб гури? Гьеб усулалъ малъула гъура руго масадирал, маражигӀал руго гъура, иттифакъ бугелги, мухталаф фигьиги, къавлу сахӀаби гьеце цуйдал хилаф бугелги, муттафакъалги руго Къуръан, хӀадис, ижмагӀ, къияс гурищха, муттафакъалги руго. Цинги къияс бищун захӀматаб масъала ккола усул гӀелмуялда жаниб. Бищунго захӀматаб масъала ккола къияс, гьеб гӀисин лъималаз гьарулел жал къиясалги гьечӀо, гьелъие къварагӀула чӀахӀиял гӀалимзаби, гьелъ Ибну ХӀажарица, Ибну ГӀабидиница хъвалелдасан ккола гӀалимзабазул иттифакъ кканила, ункъабилеб къарнуялдаса нахъе къиясалъул баб къанин абунги, щиб захӀматаб масъала букӀиялъ ижтигьадалъул даражаялде щварав чи къварагӀулелъе. Гьелъ гъоб гӀелмуялъул гъварилъиги лъачӀого чи гаргайизе лъугьеб ккола балагь. Ибну ГӀабидиница хӀашияталъул авалалда хъвадулев ТӀабакъатул фукъагьа, фукъагьазул ругел поколениеби, ахиралда живгогицин гъос гӀалимзабазул кьуй рикӀкӀулев гьечӀо 10 том хъварав чи, гьанже нилъер бакӀго букӀинищ гъуба? 10 том хъварав чияс я машгитал жани бакӀ щулев гьечӀунани, щибго хъвачӀел нилъ гъуров ахада рукӀизе ккеларищ вокзалал, ккелариле? Я. Гьелъ нуца гъодинал жал цӀале, нилъедаго нилъ щал абун лъазе рукӀиз. Гъо чӀахӀиял гӀалимзабазул гӀумруги цӀалараб махалъ, гъоз исламалъе нахъе тарабги цӀалараб махалъ, нилъер чӀухӀизе бакӀ букӀуларо. Ще, цо бечедал чагӀазда гьоркьов цуяв ине кканани дарман тӀаялъ, олигархал гурин ракӀалрулари бакӀале, бахӀаралъе гӀарац кьезе. Мисалха, гурищха, доб гӀарацги балъго кьулеб букӀаранци пайдот, тӀатунги кьезе ккараб махалъ доб гӀарац, Гьеб мехалъ дол гӀарцул пачкабазул кьу дуца гургураро 10 гъурущ кьезе ккараб мехалъ, яги гӀабдал вукӀизе ккула, гурищха, беццав, гъоб туртуриги лъаларев, гургуриги лъаларев, яги вукӀизе ккула цӀудурав чи, кинав чи, гъобги бихьун нечулев. Нилъер мисал гьеб бу дозда данде ккун. ТӀукӀалъ мисал бачизе нижеда лъалар. Гьеб бу нилъеда бичӀчӀизе кколеб. ويرفع من السجود مكبرا فيطمئن جالسا, гӀодов чӀела, على رجله اليسرى, квегӀаб хӀатӀида, وينصب قدمه اليمنى, кванараб хӀетӀе, ويضع, жинца лъела, يديه, кӀиябго квер, على فخذيه, кӀиябго мачӀуялда тӀад. Ай, накуялда данд битӀунха, гьадинан квералги лъела гъос, нахъегӀан лъечӀого. Цинги, ولا يتكلف, жинца хӀалги гьабиларо, ضم الأصابع, килщал данкъаялда, дов цебего гӀадинан, ويقول, жинца абила: رب اغفر لي, БетӀалла, дуца дир мунагьал чуре, وارحمني, мун дида гурхӀа, وارزقني, дуца дир ризкъи кье, واهدني, дуца дунги тӀувитӀе, وعافني, цингиха, дуца дун сагъ-саламатго витеха, واعف عني ха, мун дида тӀаса лъугьайинан. ويأتي بالسجدة الثانية, кӀиабилеб суждаялдалъун. Гьаб кӀиябго суждаялда гьоркьоб бугеб гӀодочӀей ккола рукну къасир, къокъаб рукну, гъобги халабизе бегьулар. كما سبق, цебе вухъе суждаялде ина. ويستوي منها جالسا, цинги жив гъолдаса вахъила, جلسة خفيفة للاستراحة-лъеха, ай тӀаде инегӀан лъархъулевха нилъер, тӀаде ина лъархъулев. ثم يقوم, жив тӀаде вахъила, فيضع اليد على الأرض, ракьалда тӀад квер лъела, цинги, ولا يقدم إحدى رجليه, цояб хӀетӀе цояб хӀетӀаса цебеги гьабиларо. ويمد التكبير إلى الانتهاء إلى القيام, тӀаде вахъизан Аллагьу акбарги цӀал. Гьаниб тӀаде вахъиялъе лъархъулел лъалхъел, шафигӀияз гьеб лъархъи суннатаблъун гьабула, хӀанафияз гьабулар. Цояс тӀехь хъван буго Ал-Азгьарул ФавахӀа, махӀ балел тӀугьдул, фи жулусил истирахӀа абун, шафигӀияздехун рад гьабунха. Дуца халабе, истирахӀаялъе чӀаниги чӀечӀони какулев жо гъов гуроги, гьедигӀан Ал-Азгьарул ФавахӀа абун тӀехь хъвазе ккараб хӀал бугебила? ГьечӀеблъидал. Щеха шафигӀияз абулеб, ще хӀанафияз абулареб? Ал-Имаму ШафигӀи араб ккола, хӀакъикъаталда тӀаде вахъулев чиясе бигьалъиги букӀизе квералги чӀван тӀаде вахъи гурищха? ИстирахӀаги абун. Ну, истирахӀа абулев легион сагӀаталъ гӀодов чӀун гуро хъван бугевха. Хъван буго цо сактат, лъархъи. Абу ХӀанифа имам араб ккола, какил чи вукӀизе кколев тирха кӀичиялда. Гьаниве чӀван, дове чӀван гьечӀого, гьел жив тӀаде вахъилила, гъол истирахӀаби гьечӀо гурищха? КӀиявгоги витӀарав, кӀиявгоги цинги жив араб нухалъулъ лъикӀаб рахъалде арав вуго. Цинги гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ат-ташагьгьуду, ташагьгьуд, сумма яташагьгьаду фи рракагӀати ссания, кӀиабилеб ракагӀаталъулъ гъос ташагьгьуд цӀайла, ва фи ташагьгьудил аввал яжлису гӀала рrijлил юсра, квегӀаб хӀатӀида гӀодов чӀела, ва юсалли гӀала ннаби саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат гъос битӀила, ва такуну асабигӀу ядигьил юмна, кванараб квералъул, цинги килщал гъосул рукӀине дандекъан, макъбудатан илал мусаббихӀа, хутӀизегӀан, гъоб килищ биччан тела. Фаюширу бигьи гӀинда къавлигьи иллаллагь абиялда аскӀоб ишара абила гъос. Абу Нававияс абулебги, цоги-цогидал Ибну ХӀажарица абулебги, мухӀаддисуназ абулебги ШафигӀи мазгьабалъул гьаб буго. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Ва фи ташагьгьудил ахир, ахирисеб ташагьгьудалъулъ ястакмилу ад-дугӀа ал-маъсур, жинца цинги асарлъун бачӀараб дугӀа жинца тӀубазабила, ва яжлису гӀала варакигьил айсар, квегӀаб хӀатӀида жив цингиха гӀодовги чӀелаха. КвегӀаб хӀатӀида. Цинги таваррукалда абунха, гъоркьан баккизабун чӀулеб къагӀидаха. Цингиха квегӀалъул эхетизеги абун, кванаралъул хӀетӀе квегӀалда гъоркьан баккизабун гӀодов чӀулеб къагӀида. Ва якъулу, жинцаги абила, гӀиндал фарагъ, жив лъугӀиялдасго, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь» абун. Цинги, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь». Цо-цояз абула, цинги гъо ташагьгьудалъулъ МухӀаммад абулеб бакӀалда «Сайидуна» абилищ, абиларищин абун, мугӀиналда дубани «Сайидуна» абизе бу. Цинги нижедаго бихьараб ккола АхӀмад Зарукъи, цоги-цогидал чӀехӀе-чӀехӀел гӀадамазул аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул цӀар МухӀаммад абулеб цӀар рехсеялда аскӀоб Саййидуна абиялъул жинда кутакаласан кӀудияб гьелъулъ цинги ха баракатги жубатайнан гурищха? Саййидуна, хӀакъикъатан нилъер сайидги гъов ккун. Нилъехъ авараглъун Аллагьас витӀарав. ويلتفت يمينا بحيث يرى خده, жив гьадин вуссулаго, нахъа вугесда жиндир ай кӀаркӀен бихьуледухъан. وكذلك يفعل شمالا, гьединго квегӀаб рахъалъги салам кьулаго гъодин гьабила гъос гъоб. Амма кӀиябго рекӀунги гьабиларо. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь гьечӀого, бакьулъ лъархъила гурищха? Гьедин гьабила. وينوي الخروج من الصلاة بالسلام, салам кьеялдалъун какидасан вахъизе ниятги гьабила гъос. وينوي السلام, цинги салам кьезе ниятги гьабила من على يمينه, кванай рахъалда вугесе, ويساره, цинги квегӀаб рахъалдаха, цинги ругезеги, من الملائكة, малаикзабасанги, والمسلمين, бусурбабасанги. ولا يمد السلام, ай жинца ай салам цинги ха цӀазабиларила. Цинги ИхӀяалда хъвалеб ккола, وينوي الإمام الإمامة, цинги имамас имамлъиялъе жинца ният гьабила, لينال الفضل щвезе, وإن لم ينو, цинги ха, ният гъос гьабичӀониги, صحت صلاة القوم, къавмалъул салат бегьулеб. Нахъа гьечӀун гъоз ният гьабуни фуланав чи имамлъунин абун кквезе, гъозие жамагӀаталъул кири щулила, амма имамасе къварагӀани жамагӀаталъул кири щвезе, цинги имамас дозие имамлъи гьабизе абун ният гьабилил. إذا نووا الاقتداء, ай дол гӀадамаз гъосда нахъ рилълъине къасд гьабураб заманиялъ имамасги къасд гьабила дозие имамлъи гьабизейин абун. ونالوا فضل الجماعة, гъозие щулел жамагӀаталъул кири, ويسر بدعاء الاستفتاح والتعوذ, كالمنفرد-асда релълъун имамас гъоб балъго, цинги имамас гъоб гьабизеги гьабила, тӀатун цӀайиларо гъоб кӀиябго. Цинги гьаниб, ولا يمد السلام, салам жинца цӀазеги гьабиларо. Ай, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь абун. Гъодинан кьела салам. وتمييز الفرائض والسنن. Гьабги кӀвар бугеб жо буго, батӀа бахъи лъазе ккола суннатазеги фаризаял жалазеги гьоркьоб. МугӀиналда хъвалеб ккола, фаризаяб жоялдаги суннаталдаги гьоркьоб чиясда батӀа бахъи лъалеб гьечӀони, гьев чиясул фаризаяб как малъуларо. БичӀчӀулеб гури? Гьеб батӀа бахъи лъазе ккола. Жакъа къоялъ гӀаммаб халкъ буго, чангиял ратӀа бахъизе, батӀа бахъизе лъалареб, лъачӀеб махалъ гъол чагӀазул какги бегьуларо. Цинги нилъ рунлъуну пойдётин абулеб жо, стройкаги нилъер пойдёт, хӀукуматлъул хӀалтӀиги пойдёт, гьанже гъоб какалъеги пойдёт. Бегьулеб динан? Бегьулар. ТӀухьдузда хъвараб жо гьабизе ккеларищха? الفرض, фард, من جملة ما ذكرنا 12, фаризаяб жо 12, ният, гурищха, Аллагьу акбар, как бухьи, къиям, эхети, ФатихӀа, алихӀна, фир рукугӀалъе гӀодове къули, إلى أن تنال راحة ركبتيك, кӀиябго жаниса хъат накалде щвезегӀан, مع الطمأنينة, лъархъигун цадахъ лъархъичӀони гъобги малъуларо, والاعتدال عنه قائما, гъолдаса тӀаде вахъун эхетун чӀеги, лъархъиги тӀадаб буго, والسجود مع الطمأنينة, тӀумаънинатгун цадахъ сужда гьабиги буго قاعدا, ай гӀодов чӀун, ай гӀодове ун абураб магӀна. Оха, قاعدا والجلوس للتشهد الأخير, ахирасеб ташагьудалъе гӀодов чӀеги, цинги гъолъе гӀодов чӀеги, والتشهد الأخير, ахирасеб ташагьуд цӀалиги, والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم, салат битӀиги, цинги ахирасеб ташагьудалда, والسلام الأول, тӀоцебесеб саламги, гьеб ккола цинги фаризаял жал. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеда тӀад лъураб фаризаяб как мухӀкан гьабизе. Цинги Къурудаса вукӀарав кӀудияв Аллагьасул вали ГӀабдугъафур абун, чӀахӀиял гӀадамасан чи, Аллагь жиндир даража тӀадегӀан гьабеги, досул рагӀаби руцӀакъал, диналъул усулазул сурат гӀун рукӀичӀого, гӀубудият тӀубазе тӀубараб гьиммат рехейин абун. ТӀубараб гьиммат, гӀубудият лагълъиха. МухӀаммад Рамадан БутӀиясул буцӀакъаб рагӀи нижеда бихьарал гьал къуябаз, загьиралда балагьидал хӀежалда гӀемерал гӀадамал рихьулел, тарахӀазда тарахӀарал гӀадамал, гьеб бугила гӀибадат. гъоб гӀибадаталъул фардавги рагьун, жанире балараб мах гӀубудияталъул гъоб бихьул дадаккун тӀеренлъулеб, тӀеренлъулеб ихлас гьечӀого, варагӀ гьечӀого, такъва, Аллагьасукьа хӀинкъи гьечӀого, тӀеренлъун, тӀеренлъун гъолъул лъугьулеб бугила гьитӀинаб жо гурищха? Гьелъ бугила нилъее пайда кьоларуги вугеб. ГӀибадатал гӀемерал ругелха, гӀеме-гӀемерал ругел, амма гӀубудият, жаниб гӀубудият, лагълъи дагь гурун гьечӀеб. Гьел диналъул усулазул сурат гӀун рукӀичӀого, тӀарикъат букӀа, шаригӀат букӀа, гӀакъида букӀа, диналъул усулазул сурат гӀун рукӀичӀого, гӀубудият тӀубазе тӀубараб гьиммат, кӀвар кьейинавун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца гьеб тӀубазе тӀубараб гьиммат, кӀвар кьезе. Нилъеца нилъер дарс гьаниб толеб буго. والحمد لله رب العالمين.